Iha kinta-feira, loron 14 fulan Agostu ne'e, ró militár Autodefesa Japaun, ou SUMI, atraka iha Portu Dili, Timor-Leste. No tuir planu, ró Autodefesa Japaun ou SUMI ne'e sei halo resesaun iha loron sábadu loraik agora. Aleinde ne'e, sei loke mós ba públiku hodi vizita ró refere iha sábadu, loron 16 fulan Agostu ne'e. Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, Kimura Tetsuya hateten, ró Forsa Autodefesa Japaun ou SUMI mai atraka iha Portu Dili, tanba sira hala'o hela treinamentu iha nasaun seluk. Aleinde ne'e, liuhusi vizita ró Forsa Autodefesa Japaun ne'e, atu hametin liután relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Japaun, liuliu ho instituisaun F-FDTL. Ship came to Timor-Leste on the training tour to this region, and in order to strengthen our friendship and bilateral relationship. There is no training here in Timor-Leste, but I said again that the aim of the ship is on the way of training tour. They came here in order to strengthen friendship and also bilateral relationship. Okay. Atividade sira sei halo during From 14th to 17th. 14 to'o 17 de agosto. Atividade sira sei halo iha. Sei halo. The commander of the ship will visit the Ministry of Defense and to discuss how we can work together. Kapitaun ró ne'e mai ne'e nia sei atividade balu ke nia sei atu halo, nia sei hasoru Ministériu da Justisa, i depois hasoru mós ita-nia ulun boot balu ne'e. Mais ou menus sira-ne'e mak atividade sira atu halo. The commander will visit the Ministry of Defense, and also they will have a reception on board of the ship, and we will invite the members of the government and other leadership of Timor-Leste, and also the members of the military forces to the reception. Enkuantu Komandante Komponente Navál, Komodoro Higino das Neves afirma, prezensa ró Autodefesa Japaun iha Timor ne'e tanba foin lalais ne'e iha ezersísiu harii hamutuk ho Indonézia, no ró refere lori materiál konstrusaun nian, no ró refere sei atraka iha Timor-Leste durante loron tolu. Nia objetivu vizita foin daudauk ne'e ita iha ezersísiu bolu dehan harii hamutuk. Sira halo ezersísiu iha ho Indonézia sira, agora ró ne'e mai lori materiál ba konstrusaun nian, kareta sira ne'ebé bele ajuda halo konstrusaun nian iha ne'e rai. Ida-ne'e derrepente ha'u mós horiseik rona. 3 horas, Gabinete Ministru kontaktu ha'u, katak ró Japaun nia vizita. Iha ne'ebé komandante bá halo resesaun. Tanba agora ne'e ita hotu preparasaun ba 50 anos ezisténsia FALINTIL nian. Maibé sira-nia vizita ne'e mai, ne'e mai iha ne'e hodi bainhira ne'e atu lori materiál mai iha ajuda ba ezersísiu karate ou ezersísiu harii hamutuk ne'ebé ita programa. Agora ha'u ladún klaru atu esplika iha ne'e objetivu saida mak sira mai iha ne'e. Tanba horiseik mak ha'u mós simu orden para ohin mai halo resesaun. Agora, mas sira sei liuhusi ne'e dehan sei ba parte Pasífiku nian. Tanba sira atu ajuda ezersísiu balu ne'ebé sei loron tolu. Loron tolu. Sira sei halo resesaun. Resesaun iha sábadu. I depois sira sei loke sira-nia ró iha parte loraik iha sábadu. Para ita-nia ema sira sei vizita. I depois sira hotu tiha sira bá iha nia destinu. Agora ha'u mós ladún klaru para esplika ba ita-boot sira. Tanba bele husu Ministériu Negósiu Estranjeiru. Tanba sira simu tiha karta vizita ne'e. Sira bele esplika kle'an liu kona-ba objetivu vizita. Ninia vizita ne'e importante liu ba ita, liuliu ita Timor, ita-nia ofisiais lubuk ida ke gradua husi Japaun Defense Academy. Portantu, vizita ne'e mós hatudu sira-nia boa vontade, oinsá hakarak servisu iha Timor, i ita mós simu ho fuan nakloke, tanba ita sente katak Japaun nia prezensa mai ita-nia rai aumenta ita-nia ema ninia kapasidade para futuru bele iha koñesimentu di'ak hodi serve ita-nia rai. Ne'e duni sira-nia vizita ne'e importante liu ba ita no mós ba sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.